Aku mau kagetin dia lagi tidur karena dia baru beli alat anti ngorok. Saya apa? Lu mau ngagetin kamu? Kamu yang ngagetin aku. Hello guys, welcome back to this channel. I love this channel, YouTube, right? Kamu juga suka kan? Pasti suka. Kamu suka nggak? Suka sayang. Aku suka, kamu suka, semuanya suka. Oke. Jadi kali ini aku mau bahas tentang alat ngorok, anti ngorok. Anti ngorok. Anti. Bukan bibit, tapi anti. Tapi tetap saya nggak berguna ini sayang. Kamu tetap aja ngorok. Wait. Oke, jadi di sini aku mau bahas tentang alat ngorok ini. Kemarin, ini rambut apaan sih? Kemarin aku beli alat anti ngorok karena, my god, dia tuh nggak suka banget ngeliat aku tuh ngorok kalau lagi tidur. Bukan ngeliat sayang, aku denger mataku. Kamu nggak lihat? Aku bobo, yang mana aku lihat. Oke, jadi dia tuh nggak suka dengerin aku ralat. Dia nggak suka dengerin aku ngorok, tapi aku suka ngorok. Karena aku nggak sadar. Kalau aku denger orang ngorok, nggak bakalan pernah kedengeran. Karena aku tidurnya aku lelap. Jadi aku di sini sangat berekspektasi, berharap banget dengan alat ini. Ini sejenis kain aja sih. Aku beli kemarin itu sebanyak 2. Aku beli 2 lagi. Aku pikir dong kalau ini udah lama kepake, aku pakai lagi yang satunya gitu loh. Ini pakai, ini cuci dulu, ini pakai lagi, kayak gitu kan? Rencananya kayak gitu. Nah di sini aku mencoba alat-alat ini, kedua alat ini, tapi aku gunakan satu aja. Karena kalau pakai duanya itu nggak bakalan bisa, bener nggak sih? Mungkin saya mungkin mempan. Mungkin juga ya, kalau kita pakai double kayak gitu. Mungkin bisa. Lebih bagus ya. Nah, alat ini tuh digunakan kalau kalian tuh mau tidur di kasur kayak gini ya, Bu. Bisa goyang. Bisa goyang. Mau di lantai. Mau di tangga. Mau di sofa. Mau di luar. Lo nggak bakal ngerasain lagi yang namanya ngorok. Nah nyatanya semalam aku tidur itu tuh, ternyata aku tidur semalam itu dia dengerin aku tuh lagi nafas yang sangat ribut. Nafas yang berbunyi. Bunyi. Aku lepas salah, nggak lepas aku salah sayang. Udah nggak berguna, iya aku ingin marah aja. Dia udah mau pengen bakar. Bakar alatnya ya, jangan aku. Okay. Iya kan? Yeah. Baru kamu beli, aku udah ngomong kalau nggak berfungsi aku bakar. Tapi di sini aku menemukan cara untuk mencegah ngorok yang dapat mengganggu orang lain di samping kita. Kalau sudah tidur, biar kita nggak kedengaran ngorok sama sekali sama teman kita, pasangan kita, siapapun itu yang merasa terganggu. Caranya adalah suruh teman, pasangan, siapapun yang di samping kalian itu tidur di luar. Kalian tidur di dalam sendirian. Jadi gak bakalan dengerin. Oke, kalian gak akan pernah nerima lagi yang namanya komplain kalian ngorok tidak enak didengar di telinga. Salah, aku nggak mau. Kamu yang di luar. Aku gak mau di luar. Suruh dia di luar, bukan aku. Oke. Terus cara yang kedua, kasih dia yang namanya earphone atau kasih headset yang lebih gede ya, yang kayak gitu, earphone-nya yang gede gitu tuh, dengan suara musik yang keras. Jadi dia nggak bakalan denger yang namanya ngorok kita lagi, ya kan? Nggak denger sayang, tapi aku nggak jadi bobo. Malah densik. Hey guys, itu tips untuk hari ini, life hack hari ini. Jadi kalian semoga menyukai video ini. Tapi kalau kalian memang benar-benar suka video ini, jangan lupa untuk tekan tombol like-nya.
subscribe jangan lupa, dan juga komen di bawah video selanjutnya apa. Ya nggak sih? Ya saya. Love you. Love you too. Yeah. Bye. Bye. Oke, yang paling enak itu adalah ketika kalian tidur sendirian, nggak bakalan ada yang komplain. Itu yang paling enak. Iya kan? Nggak ada yang komplain. Bebas, kamu mau sekeras apa? Mau kayak, nah loh, aku gitu gayanya.